Il était une fois une nuit épaisse et pesante, chargée d'un silence inquiétant que seul le souffle du vent osait troubler. Au cœur de la jungle ancestrale, un lieu interdit depuis des générations, le bruissement des feuilles paraissait chuchoter une mise en garde oubliée. Les anciens racontaient que nul ne revenait jamais après avoir franchi la frontière invisible de la rivière Noire. Une présence y dormait, massive et insondable, une ombre colossale, tapie sous les eaux troubles. Dans un village reculé d'Afrique de l'Ouest, au cœur d'une jungle dense et inexplorée, une légende terrifiait les habitants depuis des générations. On racontait qu'un serpent gigantesque, aussi ancien que la terre elle-même, hantait les rivières et les marécages. Son nom était Nyoka Mbili, l'ombre rampante. Chaque année, à la saison des pluies, des pêcheurs disparaissaient sans laisser de traces. Certains disaient avoir aperçu une silhouette immense glisser sous l'eau, tandis que d'autres murmuraient que le serpent avait le pouvoir d'envoûter ses proies avant de les avaler. Les anciens racontaient que ce monstre était une punition envoyée par les esprits de la forêt pour punir les hommes qui avaient osé défier la nature. Mais pour d'autres, il était simplement une force incontrôlable, une créature née du chaos des temps anciens. Un jour, Kwame, un jeune chasseur intrépide, décida de découvrir la vérité. Son père, disparu dans les marécages quand il était enfant, lui avait laissé un vieux talisman gravé d'un serpent enroulé. La légende disait que ce bijou appartenait à l'ancien roi du village, qui aurait un jour combattu la bête et survécu. Il se demandait si ce talisman était une clé ou un avertissement. Mais il n'avait plus peur. Depuis trop longtemps, l'ombre du serpent planait sur sa vie. Il devait savoir. Armé de son arc et de sa lance, Kwame s'enfonça dans la jungle. Les feuilles bruissaient sous ses pas, et les bruits de la nature semblèrent s'éteindre autour de lui à mesure qu'il approchait de la rivière Noire, un endroit maudit que seuls les plus téméraires osèrent frôler. La nuit tombée, il atteignit le cours d'eau, où les reflets de la lune dansaient sur une eau étrangement calme. Un silence oppressant régnait. Pas de chant d'oiseaux, pas de bruissement de feuilles, juste l'écho lointain d'un souffle lourd, profond, caverneux. Un frisson parcourut l'échine de Kwame lorsqu'il vit deux yeux dorés briller dans l'obscurité. Puis, lentement, une tête massive émergea des profondeurs, gigantesque, imposante, d'une majesté terrifiante. Les écailles du serpent luisaient sous la lune comme une armure de jade sombre. Il ouvrit sa gueule, révélant des crocs acérés, et un sifflement glacial résonna à travers la jungle. Ce n'était pas une simple bête, c'était une présence, une entité qui existait depuis bien avant l'homme. Kwame banda son arc, mais avant qu'il ne puisse tirer, la créature fondit sur lui. Il plongea sur le côté, esquivant de justesse la morsure mortelle. La bête s'enroula autour d'un arbre, écrasant son tronc d'un simple mouvement de son corps titanesque. L'air vibrait sous sa puissance, mais Kwame ne voulait pas fuir. Il se releva, agrippa son talisman et le brandit vers le serpent. Une étrange lumière se refléta sur l'amulette. Un grondement sourd s'éleva. Le monstre recula, comme s'il reconnaissait le symbole. Ses yeux dorés se plissèrent, et un souvenir ancestral sembla traverser son regard. Une voix siffla dans son esprit, grave, résonnante, ancienne. « Tu n'es pas qu'un simple homme. » Kwame comprit alors que ce serpent n'était pas une simple bête, mais un gardien oublié, une divinité ancestrale protectrice du village, devenue vengeresse à force d'être traquée. L'amulette était bien plus qu'un talisman. Elle était un fragment d'un pacte brisé entre les hommes et l'ancienne force de la jungle. Une promesse trahie. Il se rappela alors les histoires de son grand-père. Il se souvint des chants sacrés, des rites oubliés, des prières murmurées à l'aube pour apaiser la créature. Les hommes avaient cessé d'écouter, et la jungle avait riposté. Au lieu d'attaquer, Kwame s'agenouilla et posa le talisman sur le sol en signe de respect. Le serpent géant se détendit, ses anneaux relâchant leur emprise autour des arbres. Un silence tomba. Un accord tacite fut scellé. « Protège la forêt, et je protégerai ton peuple », murmura la créature avant de disparaître dans l'eau, laissant derrière elle une écaille dorée, brillante comme le soleil. Depuis ce jour, plus personne ne disparut près de la rivière. Kwame était devenu le gardien du secret, le lien entre les hommes et l'ancienne force de la jungle. La légende de Nyoka Mbili perdura, non plus comme une malédiction, mais comme un pacte sacré entre l'homme et la nature. Kwame comprit alors que ce serpent n'était pas une simple bête, mais un gardien oublié, une divinité ancestrale protectrice du village, devenue vengeresse à force d'être traquée. Grand-père. Il se souvint des chants sacrés,
des rites oubliés, des prières murmurées à l'aube pour apaiser la créature. Les hommes avaient cessé d'écouter, et la jungle avait riposté. Au lieu d'attaquer, Kwame s'agenouilla et posa le talisman sur le sol en signe de respect. Le serpent géant se détendit, ses anneaux relâchant leur emprise autour des arbres. Un silence tomba. Un accord tacite fut scellé. Soudain, un vent étrange se leva, soulevant la poussière dorée qui s'échappa de l'écaille laissée par Nyokam Billy. Une énergie mystique enveloppa Kwame, et il sentit son corps vibrer d'une force nouvelle. Les arbres se mirent à bruire, comme s'ils chuchotaient un secret oublié. La rivière s'agita doucement, reflétant une lumière irréelle. Kwame entendit alors la voix du serpent résonner une dernière fois. « Porte ma marque, humain, et veille sur l'équilibre. » Kwame se releva, différent. Un étrange motif apparut sur son bras, un entrelacement d'écailles semblant pulser avec sa respiration. Lorsqu'il retourna au village, il trouva les anciens déjà réunis, comme s'ils avaient senti le changement. En voyant le symbole sur sa peau, ils s'inclinèrent devant lui, reconnaissant en lui l'élu du pacte ancien. Les années passèrent, et Kwame devint une légende vivante. Il veillait sur la jungle, protégeant la nature et son peuple. La rivière Noire retrouva sa sérénité, et jamais plus un homme ne disparut. Mais parfois, lors des nuits sans lune, certains affirmaient voir une ombre immense glisser sur l'eau, veillant à son tour sur celui qui avait rétabli l'équilibre sacré. Nyokam Billy était toujours là, silencieux, immortel, gardien éternel du pacte retrouvé. Soudain, un vent étrange se leva, soulevant la poussière dorée qui s'échappa de l'écaille laissée par Nyokam Billy. Une énergie mystique enveloppa Kwame, et il sentit son corps vibrer d'une force nouvelle. Les arbres se mirent à bruire, comme s'ils chuchotaient un secret oublié. La rivière s'agita doucement, reflétant une lumière irréelle. Kwame entendit alors la voix du serpent résonner une dernière fois. « Porte ma marque, humain, et veille sur l'équilibre. » Kwame se releva, différent. Un étrange motif apparut sur son bras, un entrelacement d'écailles semblant pulser avec sa respiration. Lorsqu'il retourna au village, il trouva les anciens déjà réunis, comme s'ils avaient ressenti le changement. En voyant le symbole sur sa peau, ils s'inclinèrent devant lui, reconnaissant en lui l'élu du pacte ancien. Les années passèrent, et Kwame devint une légende vivante. Il veillait sur la jungle, protégeant la nature et son peuple. La rivière Noire retrouva sa sérénité, et jamais plus un homme ne disparut. Mais parfois, lors des nuits sans lune, certains affirmaient voir une ombre immense glisser sur l'eau, veillant à son tour sur celui qui avait rétabli l'équilibre sacré. Nyokam Billy était toujours là, silencieux, immortel, gardien éternel du pacte retrouvé. Un jour, alors qu'il méditait près de la rivière, Kwame ressentit un frisson lui parcourir l'échine. Il ouvrit les yeux et vit l'eau se troubler. Une lueur étrange ondula sous la surface. Puis une voix familière s'éleva du courant. « L'équilibre est fragile, fils des hommes. » Un silence pesant tomba sur la jungle. Puis, des craquements sourds retentirent dans les profondeurs des bois, comme si une force ancienne s'éveillait. Kwame sentit le sol vibrer sous lui. Des animaux surgirent de l'obscurité, affolés, et un hurlement lointain fendit la nuit. Il comprit alors que le cycle n'était pas terminé. Une nouvelle menace approchait, une force plus sombre et plus ancienne que Nyokam Billy lui-même. Il savait qu'il ne pouvait pas affronter seul ce qui allait venir. Il se rendit dans le sanctuaire oublié des anciens esprits, là où les rois d'autrefois conversaient avec les divinités. Sous une pluie battante, il alluma un feu sacré et entonna les prières que son grand-père lui avait enseignées. Le vent tourbillonna autour de lui, et les flammes s'élevèrent en une spirale incandescente. Une silhouette spectrale apparut alors devant lui, celle d'un ancien chaman, les yeux brûlants d'une sagesse infinie. Il tendit la main, et une dague d'obsidienne se matérialisa dans sa paume. « Prends cette lame, murmura-t-il. Seul un élu peut percer le voile des ténèbres. » Kwame s'agenouilla et prit l'arme sacrée. Il sentit une vague de pouvoir l'envahir. Il savait qu'il était sur le point d'entrer dans une nouvelle ère, une épreuve plus grande encore que son premier affrontement avec Nyokam Billy. Il se leva et, avec un regard déterminé, s'enfonça dans la jungle, prêt à affronter son destin. Les ombres se refermèrent sur lui, et dans le lointain, un sifflement sinistre résonna. L'histoire de Kwame et du serpent géant ne faisait que commencer. Kwame sentit son cœur battre avec une intensité qu'il n'avait jamais connue.
L'air était chargé d'une énergie ancienne, vibrante, comme si le tissu même de la réalité frémissait en réponse à l'éveil du serpent. Niokam Billy, qui s'était jusque-là contenté d'observer, s'anima soudain, sa masse gigantesque se mouvant avec une grâce reptilienne qui défiait toute logique. Alors que Kwame se préparait à répondre à l'appel du destin, une onde de choc balaya la jungle. Les arbres tremblèrent, les animaux poussèrent des cris d'alarme, et les eaux de la rivière Noire semblèrent bouillonner d'une vie nouvelle. Le chasseur comprit que le serpent ne serait pas seulement son allié, mais aussi son épreuve ultime. La voix du serpent résonna à nouveau dans son esprit. « Tu as choisi la voie des anciens, mais es-tu prêt à en assumer le poids ?» Avant même qu'il ne puisse répondre, Niokam Billy se jeta sur lui. Un combat titanesque s'engagea. Kwame, armé de la dague d'obsidienne et de sa volonté inflexible, esquiva les assauts meurtriers du colosse écailleux. Chaque coup porté contre la créature déchaînait des étincelles d'énergie mystique, illuminant la jungle de flashs dorés et rouges. Le duel dura des heures. Kwame ressentait la fatigue l'envahir, mais il tenait bon. Il comprit que ce n'était pas une simple bataille physique, mais une épreuve spirituelle. Pour triompher, il devait se fondre dans le rythme ancestral du serpent, ne plus lutter contre lui, mais danser avec lui. À cet instant précis, il lâcha sa peur et embrassa la force brute de la nature. Niokam Billy cessa soudain ses attaques. Le monstre enroula lentement son immense corps autour du chasseur, non pas pour l'écraser, mais pour l'envelopper dans un cocon de pouvoir. Une chaleur intense emplit l'air. Des visions assaillirent Kwame. Il vit le passé oublié des hommes et des esprits, les guerres anciennes, les alliances brisées. Il vit le premier pacte, scellé par un ancêtre portant le même talisman que lui. Lorsqu'il rouvrit les yeux, tout était changé. Son corps était intact, mais une nouvelle force bouillonnait en lui. Le serpent s'éloigna légèrement, et sa voix reprit, plus douce, plus profonde. « Désormais, tu es l'élu. Porte ma sagesse, et protège cet équilibre fragile. » Le chasseur se releva, gravé de nouvelles marques lumineuses sur la peau, des entrelacs mystiques qui pulsaient comme un écho du lien tissé avec Niokam Billy. Le serpent siffla une dernière fois avant de disparaître dans les eaux sombres de la rivière, son regard flamboyant ancré dans celui de Kwame jusqu'au dernier instant. Le village, qui avait senti le bouleversement, accueillit son retour avec une révérence silencieuse. Les anciens reconnurent en lui celui qui avait renoué le pacte perdu. Kwame devint plus qu'un guerrier, plus qu'un chasseur. Il devint la légende incarnée, le lien vivant entre les hommes et la jungle. Et ainsi, sous la lueur des étoiles éternelles, l'histoire de Kwame et de Niokam Billy ne s'acheva pas, mais devint le début d'une ère nouvelle, où l'homme et la nature ne seraient plus ennemis, mais alliés pour l'éternité. Il était une fois une nuit épaisse et pesante, chargée d'un silence inquiétant que seul le souffle du vent osait troubler. Au cœur de la jungle ancestrale, un lieu interdit depuis des générations, le bruissement des feuilles paraissait chuchoter une mise en garde oubliée. Les anciens racontaient que nul ne revenait jamais après avoir franchi la frontière invisible de la rivière Noire. Une présence y dormait, massive et insondable, une ombre colossale, tapie sous les eaux troubles. Il était une fois, au cœur d'une jungle ancestrale, une rivière interdite, où nul n'osait s'aventurer. Les anciens racontaient qu'un serpent gigantesque y dormait depuis des siècles, gardien d'un secret oublié. Une nuit, un jeune chasseur du nom de Kwame franchit cette frontière interdite, attiré par un destin plus grand que lui. Mais ce qu'il allait découvrir dépassait tout ce que les légendes avaient prédit. Décrit une jungle dense et mystique, où chaque bruissement de feuilles semble murmurer un avertissement. Le héros, Kwame, avance prudemment, une torche à la main. Soudain, l'eau de la rivière frémit, un grondement sourd résonne, et un éclat doré traverse l'obscurité. Un serpent gigantesque émerge des profondeurs, ses yeux brillants de sagesse et de menace, rend l'atmosphère oppressante et sacrée avec une tension qui monte au fil des secondes. Crée un combat titanesque entre Kwame et Niokam Billy, un serpent colossal à la force surnaturelle. Décrit les attaques foudroyantes du serpent, les esquives précises du chasseur et l'énergie mystique qui entoure leur affrontement. Fait monter la tension jusqu'au moment où Kwame comprend qu'il doit cesser de lutter et embrasser le pouvoir du serpent pour survivre. Après une bataille acharnée, le serpent cesse d'attaquer et enveloppe Kwame dans un cocon d'énergie. Le chasseur reçoit des visions du passé,
découvrant l'histoire oubliée du premier pacte entre les hommes et la créature. Le serpent lui parle d'une mission plus grande, devenir le gardien de l'équilibre entre les hommes,